Togotwariganeria oroboti orwo ase enchera y'oboikeranu. Korende togotigana nayio na gosuka motwe nigo ngokomanyia buna omorai o kane bw'ense Uhuru Kenyatta nigo aenana ebioma bia serekari gochia ase Doctor William Ruto buna enchera ya bene y'ogochaka oborai oboyia. Omoriki oito Josphat Amisi nigo aira ribaga riaye ria bene na gotwariganeria oroboti orwo ase enchera y'oboikeranu. Ka 40 ase chinsa isano, omorai omochore o gatano bw'ense ya Kenya, Daktari William Ruto, nigo anyara koba gagoikerana bene ase egetii kia Moi Sports Centre Kasarani ase omoyega bw'ogotwanigwa na koba bene omorai bw'ense ya Kenya. Sasa rais wetu wa tano, rais mteule Mheshimiwa Daktari William Samoei Arap Ruto. Wapi makofi mabibi na mabwana? Ekero chinsa chi'ogotenigwa chianyara koba chigoika. Do swear. That I will be faithful. That I will be faithful. And bear true allegiance. And bear true allegiance. To the Republic of Kenya. To the Republic of Kenya. That I will obey. That I will obey. Preserve. Preserve. Protect. Protect. And defend this Constitution. And defend this Constitution. Of Kenya. Of the people of Kenya. Of the people of Kenya. So help me God. Ase oboererani obwo, Omorai Uhuru Kenyatta nigo anyare koba gakomoereria omorai o gatano Daktari William Ruto econstitution ya Kenya eyio egochi komoraa ekero chingaki agendete koba gakoraa ense ya Kenya. May I now request Your Excellency Honorable William Ruto to move forward and receive the instruments of power. Tumpongeze kwa makofi anapopokezwa katiba ya Jamhuri ya Kenya. Boigo omorai bw'ense Daktari William Ruto nigo anyare koba gakoegwa omoyio o birende oyio ogochia koba buna ekiorokererio ng'a nere onyarete koba gagotenenera anene nensemo y'oborendi bw'ense ya Kenya. Mshangilie Mheshimiwa Rais kwa makofi anapopokea kitara hichi, na ni dhahiri shahiri kwamba anakuwa amri jeshi mkuu wa majeshi yote ya ulinzi ya Kenya. Oripotera Ndizi TV korwa ekaunti ya Kisii, Ritherane Josephat Hamisi.